aphan neli kardom chipi-iklo, lasi aphrangsi nanglimen lapen nanglipo lapen nanglipi nanglipo amen nangli methang pen pachini pon-ik tha. Nelimen Silpi Ingtipi, lapu nelipo lo Sir Chandra Sing Ingti, lapu nelipei lo Madam Martha Terangpi, lapen ke nelite do Bharat Ingtipi, nelibong do Thangur Sing Ingti, nelibang dada bang lo, lapen neliphi ta do, neliphi Kari Tok Ingti, anu neliphi bang lo. Non nangli than pon-ikji ma ante komantu aningkan malom si nangli pirthe kache ma nangli mahang kethek-ik ma lapen lo kecharlidun, koson aningkan malom si nangli lo kecharlidun kecheng lapen konat a-school si nangli lo kecharlidun kengkam kecharli kecheng. Laso aputhak chihek ta. Neli date of birth labang ke kethomsi, 1st May, 1st March, lapen ke school abang mate ladak itum chikimlang Assumption English School pen amat, dak pensi neli matric abang ke chepass lo. Lapen anpar ke higher secondary abang ke neli Diphu Government College, ladak pen neli degree ta charlidun-iklang, BSc Zoology si honours ke-en. Ladak abang chiklo jonni ason charlidunlo. Laso aphi abang mate asapso ning nangsamang bedet amat neli abang. Lapu abang ke chokche jibon ning kehang charli ta bilang komatsi neli drop enlo, ladak pen ke preparation aphan try lo he. Laso aningkan abang mate un-edet. Athema isi national level pu laso exam abang ke. Amatsi BJP nang nangthanlo, nang guide pon amat neli Ajmal Foundation alongsi coaching nangdamlo. Ladak ningkan isi puthot anko drop thulo. Drop pidet pen halaso aningkan abang charlilo, Covid ta Covid do. Halaso ahut nelitum inglong aso pu abang banghini vel he. Covid amat vang-etlo, lasi nelitum banghini vel hadak do, api ke bang thai si lo he. La-an pen chepon-un pen neli Assam Medical College Dibrugarh along 2020 ningkan pen dunlo. Anke pining an abang ke final year tok pen pining an abang lason pen chepalong. Ante kam along pudam nang non MBBS course ke-en, doctor kechetok longji aphan kecharli ke penang atum kesungpik pusi kipu. Lapen practical kedam nang, lapen akaprek kaprek lason tangka maha kepadam nang ta dopik pusi kipu. Lasi non theklonglo nangli, dak nangli them kevang pen chinilo, lapu nangli sarbura, nangli sarpi atum seta keso, ne? Keso kelong sade seta la-an angbong pen nangli koson akerap mane pensi nangli laso angdeng keporhi kepalidun theklo nangli thanji ma? MBBS medical kecharli labang te, kecharli tang atum ta chinipo, lapen non kecharliji atum ta chinipo, sung abang ke sungchet, asapso health aphan ta compromise do, lapen anpar ke asapso mentally asapso strong hoi nangji, so kan tang ke. Lapen anpar ke kelutdun chokji aphan ta laso exam abang ke sung ke sungpung lasi preparation abang te pamika nangji, neli sitame ningkan isi abang ke, halaso abang ke kachinine amatsi drop en lo sitame un-edet. Aphi guidance kelong, lahai question ke solve, haladak atum nangchethan, nangkethan atum ta chepatu ajoine amat nang abang ke un-edet. Sitame neli labangso kecharli ase kapot kesung abang ke neli post lami 2021, alang sitame sodetlo. So sitame financial crisis abang ke chethan nangkok he, financial crisis ke problem so ta. Lapen anpar ke 2024, labang te lapu neli pe alang sitame cancer keso kan si diagnose lo, breast cancer. Ningkan kangthim abang te chemotherapy, anke lapen anpar ke operation kurilo, laso aphi anko radiotherapy pithulo, ke non puta alangli maintenance aphan chemotherapy an thubom, lapen neli po alangli siva chiklo masi an keso dothu, 1st May, itum tarik 6 adap si ladak nangkeling. Lasi kesung abang te thuk thuk lo he. Sitame neli te, alangli abang te cherap lo ha kecheng pen sitame neli mane neli methang aphan belief kom hoi anlo. Higher secondary tangdet pen atovar ingpuchok ason pen. Sitame neli te bang pulo, nang si bunji pute, nang support pon dia hai. Amat nang kami pute, biggest support nang chak pulo. Neli te si hai. Anke ladak pen ke neli pu neli te sitame, alangtum sitame, te khini an abang ke compromise lo. Neliphan kacharli aphan, neli bong sitame, pen anparke kachingpi sitame kemesen kachelong ajoine si neliphan nangji kemesen nangji. Si belief do kedo sitame neli pak aru si nang push do nomar si, lasi bang patang patang nangji. Tangte nangli than ponji ma, nangli la lo keporhi a journey angbong, komat aphansi nangli ning kachingsam nei, nangliphan main ke support nangli kachethek long. Laso aphuthak matha si. MC, sami support, financial lang nangkok lo. Financial lang si neli te support pik ano, alangli methang kacharli, charli bang tong tong si neliphan bang kacharli lo, alang bang kam klem lo. Si laso support lagi si athema financial crisis dokok ahut ke, te hasi cholang dimi dilo. Alang si lai form fill up non achap non ta hedi, pojoi dun ke dilo. Lapen ke non puta neli te si nang bom lang ke punil punil pe tuan ta nang support dun pik lo latum nang ta hedi. Anke lapu jongsi career ahin pute, BJP do, Doctor Anchok Tokbi, alangli ladak Dillai PHC alongsi non kam klembom. Alangli si nangphan, nang jongsi nang MBBS charli ingtung pute, lapu pen le dun nangpo, ya, plus and guide to. Tangte non nangli pulo, financial ahin abang ke nangli te nangphan nangcherapdunlo, lapen pini arni nangli inut MBBS kepass pen doctor pu aman chelonglo, lapen nangli sarpi sarbura atum tong an ajakong pen nangliphan nangcherap nangchetudunlo, lapen MBBS kedodun longji aphan ta nangli jirpi inut mesen abang atovar nangpaklang lapu. Lasi non neli kipudamji lapen nangliphan karjudamji ke lalo, la ilitum Nilip along abang. Lasi non nangli si labangso stage along keledun paprang cheng, lasi kevangji lang, riso ejang atum aphan lapen non lo charlibom alangtum aphan, lapen laso online kachongvai thekji aphan nangli ahin pen kopi a message pi ilitum? Aphan ke, lahenlo, school level aphan ke, discipline, discipline nangji, hai, juta junji hai, methang health aphan ta chelang nangji, once kami school level an abang ke, discipline pen dover pen charli pontok mekang nangpo kecheng ingdeng pen masi. Athema foundation lo main, ladak personality development ahin ta nangji. Lapen ke higher secondary abang ke alangtum pure career si choose ma. Ladak higher secondary pensi chengponpo. Lasi neli specifically medical nangsi pudamji. Alangtum jongsi science enlo ba arts enlo ba commerce enlo, science pen pudamji. Menmen school level pen higher secondary menmen kachelar ahut abang ke asap sap sung ko ji, athema chapters non, hala topic non, prekjak, lasi alangtum abang ning difficult nangpo, doubts so-an ta jupi jupong bom chirap nangpo. Lapen ke higher secondary un det, sitame hum support lahai entrance lahai pon sitame, ili arleng jam atum abang ke than pon si arleng ji. Non labangso a-exam nangkelelo pa, laso a-post do, lason do. Lason chethan siroi nangji, lason chethan siroi te arleng atum sitame penang an ke di info nang. Percentage ni. Secondary abang ke ilitum ke inglong aso penang apot non ko reservation dolang. Lasi hala dak ketok ateng ke non abang la ke la ni pini ma aphrang kelang ateng ke non kelang ateng subsidy lo 55% and above kali non. Neli unsure kalilo non abang ke, abang update sabi. Bonsitame neli higher secondary ahut abang ke 62 ni, 64 ni percentage ni. Sitame ning pinang. Ante non pudam nang atumi lom apor pen nangliphan social media along penang chethang ni, dak Nilip ahavar angbong pen, tangsi sorlo song angbong pen doctor kemandun. Lasi non nangli laso aphuthak, doctor pu aman chodeng longdet pen aphi nangli ning koson ma, nangli overjoy, lapen nangli laso alam aphuthak nangli ning alam chethanji ma? Chirui piklo, ingnek ingtung piklo sitame monit ta do, but just chelangding lo. But anke aphi hem nangthanlo, anke kam abang hadak abang patang sirang thang sirang lo, hem abang lo, tai ta kachehok aning karong, kekan, kelun, lason lo. Ning charongpik lo hem ta. Pudam madam te non nangli ning arongpiklo pulo lake ahok alam lo, kadokave rat atum ta ning arong lapen mo pen neli pulo, neli pu along sita langdamlo putangte non so angbong aphan tame nangli ta doctor aman chit longdunlo, ba MBBS pass dunlo. Lason athaksi Nilip anglong isi paphiving si itum chetheklong, chepubom titi Nilip paphiving nang seta lahai pen langdamlo putangte paphi ove kalilo. Athe pudam nang Karbi Anglong angbong pen degree ke-ongnei ta ilitum adung si do, Doctor Ronjit Ronghang, ni lason athak, Doctor Bibison Rongpi alangli ta, ha pulo Germany University pen si alangliphan ta doctorate kehok along pi Delhi along, do lasonsi penang an kethek kere aphai nangklangbom, ni laso along, non nangli ta non hajong puthulo MBBS pass pen nangli ta doctor aman longdunlo. Lasi non nangliphan, laso voreng anghoi nangli keklemji adim nangliphan, lo nangpajir dolo ma keklem kedam nangji adim nangliphan kepek tang dolo ma, thanji ma. Non abang ke nelitum ladak kan AMC under si klem aphansi nangpulo. Ladak 1 year internship klem nangjilang. Laso aphisi nelitum aphan rural posting abang toji. Laso aphi ansi, ako thot ako specialist chariji pute ako exam tong nangjilang. Hala an abang ke post graduate NEET PG ko abang hala abang. Putangte non nangli la, bukan pulo nangliphan nang adim nangpek tang adim pulo kan isi keklem nang adim, laso kedam aphan nangliphan excited do laso athak tang ma? Excited, pulo charlidun longpo, so, si ning charong he. Itum non anke theory plus practical setame inut a-patient tame dun ke kuyat, lason abang ke lang mo setame non abang ke patient a-care osomar lahai abang chinidunpo, patient atum pen, mainly ke non ke patient atum chinidunpo, si kam kekim aphan excitement ta dolo plus charli kangtung dolo non abang ke, practical abang ke. Ta choro parpiklo.